Alo? E 2 er tan mo pe atann twa la, kot to ete? E, mo dakor tou la, mo pe vini la. Ale, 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 degaze ta. Sa mo servi ankor lakaz sa. E, kan dimoun pa rekour manti. Dan enn mond kot nou enn tipe tro onet. Bon, John, sa se tou bann dosie ki to bizin trete zordi, hein, ok? Mersi. Me pa ou ki sipoze fer sa? Wi, me sof ke se mwa ki patron, ok? E mo an retar pou al get mo metres dan lotel, dakor? Oh, akoz samem ou'nn reste tar semenn dernie la? Wi, e semenn prosenn osi ou pou res tar akoz samem, dakor? Ale, TLK, talk later, ok? Bon, mersi. Hein, ki dir, bon? John, fransman. Hein. Mo ti a kontan dir twa wi mwa, me pa bon ditou. Non, de la tête aux pieds, ena enn problem. Parski get to latet ta, mo perdi pwa akote sa. Apre sa, ki met polo andan? Depi kan met polo andan? On dirait mo granper, paix à son âme. Apre ta sa ziska lao, koumsa to enn zenes, azir comme tel. Me yer to dir mwa li ti bon. Wi, yer ti yer, zordi enn lot zour. Apre si to pa anvi mo lopinion, pa demann mwa, mwa mo fran, mo dir twa li dan to figir. Oh, so, bien pa bon, oh, so. Ki depi nou ladan? Alo, e, kot to ete? Alo, John, e, sorry, mo mari bliye twa, anfet, mo'nn al sorti yer swar, marye, mo pankor berni nanye, ta mo ankor mem linz depi yer swar. E, 2 er tan mo pe atann twa, ta bann la pe mari manz laviann andan la. We, be, sorry ta. To ena avan mo gagn enn bis la kot mo ete. To ena ziska tanto ladan la, hein. We, be, mo pe al fer letour touzour, mwa. E, an pasan, to pe al fer letour, to kapav aste enn bol sink boulet pou mwa? Ki zagoul la pran boulet tou? Ale, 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 ale. Ale, ale, mo trase, mo trase, mo labous pa bon, aste boulet la. Mersi. Ale. E, misie, misie. E, misie, enn 100 roupi avek ou? E, mari, ki pou fer 100 roupi, 100 roupi? Mari boukou la. Non, me kafe ou kwa, mo pe fer, mo pe aste enn kebab, ah, mo dir mwa, mo ena kas mwa, me tro lwin pou al tir kas sa. Frer, matlo, ATM la, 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 la. Non, met sa, ou ena 100 roupi ou pe? Mo pena, mo pena, mo pena. Non, ou pena ki pa la pou. E, ou pena. E ba, ou ena tou pe. Ah, ou ena, ou ena. 100 roupi ou